Sadakurin biddu 12 Mamuka sian ayat 12 Rodi ayat 20 songonom mahatana upamana hibuldo dagingi alai torokdo anggo ruasna jala ruasna toropi menjadihon daging nasa sadai songonido Kristus aitodi nasa sadaido dipadidiho tuhita saluhutna gabe sadadaging nang Yahudi nang Yunani nang hatoban nang anak mata jala tu salutita dipainuk pontodi nasa sadai aidagipe dang nasadarwasna tung torokdo tung sura ninapat dibain naso tangan ahu dang masuk daging ahu tung naso masuk daging mai alani jala au sura ninapinggoli ala somata ahu dang masuk daging ahu tung naso masuk daging mai alani out mata sadok dagingi di dia ma parbinigian out pinggol sadok dagingi di dia ma parnianggoan alai dia turhon de batado inganan ni ganup ruas ni dagingi marguru tulomo ni rohana alai au sura ruasi sude behama dagingi alai nang pe torok akar wasi sadado dagingi ima ianggo sana dia muaka dongan nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus maka tai taringot Tuhan sadaun memang termol murado puasa di sada sisi tung di halobon rohani galu palak do melu marahasa do hidup bena pola dong dongan sahuta dongan saripe dongan punguan dongan sahuria dohot akka punguan nasi alai dia mau kadongan dina deba talpedo zolma itu hagaoron perbedaan pemisahan diskriminasi bahkan perceraian ini menandakan bahwasanya ada sebagian orang yang tidak menginginkan adanya kesatuan dan persatuan alai manang bohape donota utorok dobe jolma nama kalau mohon ngolu namar hasadaun ngolu marhadameo hidup dengan kesatuan itulah yang dikatakan firman Tuhan ini kenapa? Karena memang hidup di dalam kesatuan, kebersamaan, kerukunan itu akan mendatangkan damai sejahtera. Bahkan lebih daripada itu, firman Tuhan mengatakan dalam Mazmur 133 ayatnya yang ketiga, sebab kesanalah Tuhan memerintahkan berkat kehidupan. Kesanalah kepada yang hidup bersatu, hidup bersama, hidup yang rukun, hidup yang penuh damai sejahtera. Itulah arti dari kesatuan Bapak Ibu Saudara sekalian. Paulus mengatakan dalam 1 Korintus 1 ayat 10, tetapi aku menasihatkan kamu, saudara-saudara,
demi nama Tuhan kita Yesus Kristus, supaya kamu seia sekata, dan jangan ada perpecahan di antara kamu, tetapi sebaliknya, supaya kamu erat bersatu dan sehati sepikir. Buasa didok si Paulus songoni. Ala adong bibit perpecahan di tonga-tonga ni Huria, di tonga-tonga ni Perpungani. Molonung na masa hagi jangon di roha dolan akan asik ido mabain gabi masa perpecahan. Idamu mah molo di sadapunguan ngala marhata parroha sada jala ibana natikos dipungani ondo gabi bibit perpecahan dipungani. Idok bana didok edet tadi gijangi rohado pangalapan salah alani dia mau kadongan didasi Paulus do di Huria-Huri masa ma parbola-bulaton adong na pro to Apollos to Paulus to Sikepas do to Kristus ondo mabayan lamgali holong odo naman lamdayo parsawra ni Jolme. Odo naman bain gabi bibit-bibit perpecah. Alani mah dia mau kadongan di jamoton si Paulus. Janganlah demikian, hendaklah bersatu dan sehati sepikir. Kenapa? Karena dikatakan di dalam Yohanes 21 ayat 17 bahwa Kristus juga menginginkan kesatuan sama seperti aku ya Bapa satu dengan engkau, maka demikianlah mereka satu dengan aku. Jadi molo Kristus sendiri maka lomon ngolu namar hasadaon balam hita be. Pikir dang adong alasan hita madok dang boyau marsada bah. Dang boyau tupunguan. Dang boyau mardong sarike. Dang boy wasa dang boy. Jadi dia mau kadongan sa porsian marhitema digobarhon si Paulus do taringo tu hasadauni ni ima tu padidion didok nakin di ayat 10 14 ay todi ido ay todi nasasada ido di padidiho tu hita salutna gabe sada daging dangadong Yahudi dangadong Junani dangadong hatoban nang anak mata jala saluhut nahita di painupon todi nasasadai ay sadadangi pe nang dang nasadarwasna tung torok do. Jadi Paulus menggambarkan bahwa kesatuan orang percaya adalah kesatuan di dalam roh, di dalam baptisan. Orang yang sudah dibaptis di dalam nama Allah Bapa, Anaknya, dan Roh Kudus, maka ke dalamnya lah orang mendasari hidupnya untuk bersatu. Dan diri nabe, dan kelebihan dan ego nabe, dangi Kristus nama
Ido bena dirok dia detai to ruras ono pulusia namaragi itaon sudi asing peluata nang hakata sada dohita di bagasan amai. Jadi ketika orang percaya berkumpul sama seperti saat ini, itu artinya kita adalah satu di dalam Kristus. Dan adong di son, namanya diri na audo bupati, audo pejabat, audo do nakanasing pengusaha. Dan adong. Ketika kita duduk bersama, bernyanyi bersama, memuji Tuhan, itu artinya sama kita di hadapan Tuhan. Jadi undang pula dia rohata molona toru perkarijota. Undang pula dia molo usangap siat akanas. Alai sadado hita di bagasan Tuhan ini. Dia mua kadongan adong manang tiga neng dohonon na taringot tutup pokok tu hita. Na parjolo ia hasadaoni dada hasadaon na sarupa tu organisasi manang pumuan. Dangi neng didokna hasadauta bukan seperti anggaran dasar, anggaran rumah tangga, organisasi manang pumuan. Alai sada visi dohita, sada misi dohita di bagasan Kristusi. Jadi sotung ditagam rohatta hasadoni songoni. Dan songon nahira memakai baju na sarupa warna. Daun. Ikon marsak dohita molo sarupa sude nang bohita, nang rupatta, nang umurta, nang bahayata, ikon marka. Nga mau beta dauta. Ay garina pahami pi nga mau. Mga luluy di nga na songonon nga di dia baju na songon dia sarupa sudi baju obu nape sarupa sudi. Jadi iko masa dohita molo sude sarupa alani dia mua kadongan di topade bata dohita maragam-ragam marasing-asing. Alai unang do namaragam namarasin na berbeda itu merupakan kelemahan Tuhan dalam mencipta, bukan sebaliknya itulah kekayaan Allah. Imaha morau ni debata nama nopahita asabwa asa masih reina asa masih tupahan, asa masih leo na masih urupan, dia kana urang lobi, ido sakap di dibata. Dang ala di leo debata tu hita pergoluan na lobi, asa tahijak ko daong. Dang di leo debata tu hita habis tara asa tahijak ko daong. Dang di lo de batatu hita hagogo na lobi asa tagidja ko daw alai asa masih tupahad do akan agogo tu na humurang akan amora tu na fokus akan apistar do tu na do lan akan asing. Itu makanya Tuhan menciptakan bermacam-macam, berbeda yang satu dengan yang lain. Nah, kedua hundia mua kadungan. Gambaran di daging di Kristus
patuduhon molo adong pe parasingan di dagingi. Gambaran ni pamatang ni Kristus do molo adong parasingan di bagasan dagingi. Dang boy dono ni mata, dang riko diau di hopat. Dang boy dono ni tangan, dang riko diau mata. Dang boy. Molo didok sada daging, artina maragam do di bagasan daging. Tidak pernah orang mengatakan tubuh kepada tangan. Ya tadok tubuh tangan? Tahu. Manang mata tubuh? Tahu. Alai di bagasan pamata maragam-ragam do. Alani masih tupahan. Tangan, tupat, si malolo, tubar minigian, do nasi. Dia mua kadongan sapor siaw. Napatulu homma molo pe marasing hita do dongan. Say unang mabay kita sirang sian dongan. Molo pe bagako inang aman unang